ibaga tayo, sikato so mantasi ed saray kaaro tayo, nanengneng ed saray larisan tayo. Mankaliketan ed sayan agew, Pastor, lapud sikatayo lamet so manaral ya masanton salitay Dios. Kalar ti la kalar, balet ta anti labat makapang-share. Say kuanda, antis mon i-share so say 666, ay mangiderew ka ni 555. Abangkat ni tawen akin, inter to so samay kayamanan na tawen. Maligan oras, pinabli mi ran atateng, agagi tan kakaaro, arapat tayo lamet so sayan lawas ya sikatayo et kinmutdang ed diad ontombok ya trimestre ed say panag-aral tayo na Eskuela Sabatina, second quarter, agagi, katon ontan sikami so malikeliket, ta ag yo kami tinaynanan ed say panag-aral tayo. Siak say kaaro yo, Brother Mike Daniel Subala, insan ed sayan bekta kaiba tayo lamet anggapon arum, say Youth and Communications Director na Northern Luzon Mission, Pastor Rosler Zamora. Hello, Pastor. Kamusta? Maayos man, Brother Mike. Maabig ya oras ed sikayon amin. Pinabli mi ran agagi, kakaaro, tan sikayo ran pinabli ya ed bilay. Kaibad sayan pananisia. Sikami, agagi, so malikeliket, lapud onung say imbaga nen Brother Mike nen iman, maples so panaon, ag tayo namemengmengan, awa, wala ti lad say kumadwa ya trimestre, Brother Mike. No iner et kasumpal na saya, ontublek so kumatlo, katapusan la lamet so say kumapat. So, agagi, maples so say panaon, komon ta onliligwas tayo ed say pananisia tayo. Komon ta announcement met, Pastor, so mangiter ya aligwas ed saray dumerengel, agagi, we are glad to announce that our first wave of our mass baptism that happened last Sabbath, it resulted to 298, Pastor. Amen. Those are the results, Pastor, from the area of Pangasinan, La Union, Tarlac, tan Nueva Ecija. Katon agagi, gabay min iter so pisasalamat mi lapud ag yo kami tinaynanan ed saman ya ginawa tayo ya online care group evangelism. On, Brother Mike, so nanengneng tayo, agagi, ya sikatayon talaga so mampapausar ed say Dios ya Katawan ed sayan mision. And sirin, nanengneng tayo so say bunga. Komon ta arayan bunga et ipikasi tayo ya ag ira natawtaw ed say loob na iglesia. Pastor, lapud say panag-aralan tayo, wala ti lad second quarter. Balibalik siguro, Pastor, no itdan yo kami na overview ed say panag-aralan tayo ed sayan second quarter. Agagi, no wala ray Eskuela Sabatina yo, say pamagat et say The Promise, God's Everlasting Covenant. Say promiso na say Dios, tan ontan to met say andi-anggaan ya say anto, ya say sipan na say Dios ya Katawan. So, say sipanan. So, Brother Mike, ed sayan trimestre, panaralan tayo so samay sipan na say Dios. Tan samay pisisipan tayod sikato. Amay pitutungtong tayo, the covenant that we have. Ayan covenant, Brother Mike, ayan sipan na say Dios et aliwan sikatayo. It's not centered on us. It's centered on His love. Amen. Say aro na say Dios. Ed sayan sipan, agagi, nanengneng tayo, say Dios angisipan. Say kuanto, mansipanan tayo, ah. Ompawil ak dia, laen ta kayo. Lapud sikayo so say iligtas kod say kasalanan. Balet, kuanto, ag labat basta-basta so saman. Lapud sakbay ya nasumpal so sayan sipanan, kailangan ya nipasak ak ed krus. That's why this covenant is motivated by God's love. Aya, agagi, et anto, nipalitek ed say panangaro na say Dios ya Katawan, si Cristo, ya angarod sikatayo, ya sayan covenant, lapud sayan sipanan, agagi, anengneng to so say sarili to, sakey agew a magkrus, ipapasak. Why? Because He has to fulfill the covenant. Et bangbalet, agagi, dakel ed say totoo, agara naani, Brother Mike, agara naani mansiansia ed sayan sipanan. Natawtaw ira, nabalang irad pananisia. But God said, "Remain faithful. I have died on the cross." And komon ta minabag tayod sayan sipanan. Agagi, siak met so na-excite ed sayan panag-aral tayo, ed saman ya overview ya inter nen Pastor, singa nasumpal la so trimestre ya pinanaralan tayo. Bambalet, kuten tayon aragdalem pian ontan et natalusan tayo, Pastor. Pian ontan sirin, agagi, Pastor, ompisan ti la yad panagpikasi, Pastor. Mampikasi tayo, agagi. Maaron Dios, ed sayan bekta, onasol kami lalamet na kakabatan ed say ilog na bilay. Komon, Katawan, ta itdan yo kami ni bibiig ya pakatalus. Pian diad ontan, Katawan, saray agagi et nabendisyonan, lapud sikayo so manalita, aliwan sikami. Diad ngaran nen Jesus. Amen. Agagi, say panaralan tayo natan ed say lesson tayo, we will cover, Pastor, chapter 1, chapter 2, and then chapter 3 of the book of Genesis. Katon ontan, agagi, say tekston ipapatlep tayo ed say Sabbath School lesson tayo natan, bambalet antis tayo ompisa, Pastor, say titulo ya lesson tayo, et ni, walay titulo to ya Diad Ingles, kuanto, "What happened?" Antoy agawa? Antoy agawa? Antoy agawa? Amayamay so nagawgawa, Brother Mike, pero nengnengen tayo, antoy agawa ed say pinalsa na say Dios. Antoy agawa sirin, agagi? Ton ontan, basaen ko so tekston ipapatlep tayo ya narumog ed Genesis 1:26 anggad 27. Genesis 1:26, 27, say kuanto dia, agagi, "Insan inkuan na Dios, 'Manggawa itayo na too a kaolibay na inalageyan tayo, a singa say impanaolibay tayo, tan iter ed sikara so kaoley ed saray dayat, tan pakaoley ed saray manok ya atap na dagem, tan pakaoley ed ay-ayep ya amo, tan pakaoley ed amin a dalin, tan pakaoley ed amin a bengatla a korongkorong ed dalin.' Ontan a say Dios pinalsa to so too ed indengan ton dili. Dia ed indengan na Dios, sikato so pinalsa to. Say laki tan say bii pinalsa to ra." Agagi, Pastor, aya so tekston ipapatlep tayo ed sayan Sabado. So, nengnengen tayo, Brother Mike, amay teksto tayo ipapatlep, it brings us where we have started. Iner so nanlapuan tayo. Say kuanto tan ay, pinalsa tayo na say Dios ya Katawan. Antoy, panon to tayon pinalsa na say Dios ya Katawan? Say kuanto, pinalsa tayo mismo ed indengan to. According to His image, to His likeness. Agagi, amay likeness ya ibabaga to dia, aliwan saya labat may walay olo, walay sali, amay itsura, no. No ag ingen, agagi, the likeness there is the what? The nature, the character. Ya say too anggapoy kasalanan, say too manangaro, say too matoor, say too nen pinalsa toy Adan tan si Eva, agagi, sikara yan to, andi sakit, sikara so perfect. That's why our lesson, agagi, sakey a tepet. Pastor, no onman manaya, Brother Mike, no onman manaya, antoy agawa? God created the world perfectly, including Adam and Eve. Kanto diay, Brother Mike, ni, say Dios, pinalsa tod indengan to, tan sikato so inusar na say Dios ya anto. Sikada so samay, they were given dominion, sikaray manalaga. Bangbalet, antoy agawa? Kanyan sayan leksyon tayo, Brother Mike, walay taloran phases to ya, eh, leksyon, eh. Chapter 1, creation. Awa? Chapter 2, agagi, wadtan so Sabbath, nanengneng tayo so samay bali-bali na agawa. On. Chapter 3, anton talagay agawa balet eh? The fall of man. So, nanengneng tayo sayan leksyon tayo, the introduction is, sipay amalsa, panon ya pinalsa, iner pinalsa, tan antoy agawad samay pinalsa. Sirin, Pastor, antan tayo, agagi, no siopa may amalsa, katon ontan, Pastor, basaen ko so Genesis 1:1. Basaen tayo, agagi, Genesis 1:1, say kuanto dia, "Sanen gapo say Dios pinalsa to so saray tawen tan say dalin." Pastor, anto so gabay to yan ibaga ed say panaralan tayo? The first text in the first book of the Bible tells us that God created heavens and earth. Agagi, antoy gabay to ibaga ya? The Bible does not give evidence that God exists. Agto discuss, no nimpusa, walay Dios, yan ang lapo. No, it asserts. It asserts. Talaga, imbaga to napol say Dios. Anto lay imbaga yan so nalapo a Dios, basta say Dios. Pinalsa to so say tawen tan say dalin. Nen pinalsa na say Dios sa tawen tan say dalin, He created it, Brother Mike, diad Hebrew, say kuanda, ex nihilo. Antoy gabay ton ibaga tay ex nihilo, Brother Mike? Out of nothing. Imbaga to labat, linmesa. Aga singa samay Charles Darwin theory ya dapat walay panlapuan ton patang. Ya mamaliw ya bakes, tan mamaliw ya Brother Mike. Kuanto, "Kat manisiad sama, atan ay kagwapo may Brother Mike, awa?" So, no nengnengen tayo, agagi, say Dios, nen pinalsa toy dalin, it's ex nihilo. Kanyan sige na to na, berith. Kanto, berith. Amay berith, Brother Mike, in beginning, kuanto, bara. Bara. Created, may ginamit na Elohim, kuanto. God created. Amay bara ya ginamit to tan, Brother Mike, it depicts the what? It expresses the divine statement of God's creative power. Aya may pakapanyari na say Dios. Antan, Brother Mike, amay salita na say Dios, amay word na say Dios, it has power. Kanyan no onsabi so Jesus ya Katawan, Brother Mike, di ba? Unoy, diyan sa isang sigaw, kuanto, sa isang kisap mata. Amay isang sigaw, kuanto, Brother Mike, this is the bara power. This is the one that created human being. Aya met may pakapanyarin salita, agagi, ya mamilay ed saray inatey. Kanyan, the word bara, the creative power of God, is so powerful. Kanyan, kuanto, out of nothing, He created Adam and Eve. Sirin, agagi, naantan tayo ed say unona ya pinanaralan tayo ed sayan lesson, no siopa may amalsa, insan panon to, isto, ginawa to saray amin ed sayan dalin. Natan, agagi, nengnengen tayo no anto sirin so gabay to yan ibaga ed say panag-aralan tayo nipaakar ed saray totoo, Pastor. Basaen ko so Genesis 2:7. Say kuanto dia, agagi, Genesis 2:7, lukasan tayo so say Biblia tayo, kuanto dia, "Et si Jehovah Dios say sapok na dalin so ginawa to a too, tan inlinaw Inlinawa to ed saray sangab na eleng to so linawa na bilay, et say too nagmaliw a too a mabilay a sikakamarerwa. Pastor, anengneng ti dia no panon to pinalsa na Dios so saray totoo? Oh, Brother Mike, antam, no nengnengen tayo, chapter 2 la yan na Genesis, eh. Amay chapter 1, pinalsa to nito say mundo. Initdan to ni dagem, initdan to ni prutas, initdan to ni sweet, initdan to ni sira, initdan toy danum. Akin ey, lapud God created first this world to prepare this world, ta dia manayam siya so say pinalsa to. Kanyan, matalino, there is an intelligent design of this world. Brother Mike, no pinalsa tod unaan ya agew, panayaman nen Adan eh. Aga, panon iran oningas? Anggapoy dagem. Makalmo lad tan. Oh, di ba? Kanyan he created it first. Brother Mike, nen pinalsa na say Dios si Adan, anto, agto labat imbagan, "Let there be man." Andi. Analay dabok. Amay lima to, Brother Mike, inulma to talaga, ah. Inulma to talaga. Akin, Brother Mike, lapud say gabay na Dios, perfect. That's why, anggan aramay genes tayo, agagi. Talagan, agagi, ibabaga tayo, ha? Amay-amay sikatayo. Asay, ayan laman ya pinalsa na say Dios ya Katawan, walay inkarga to dia yan to, panlaban ed COVID virus, kaya ag kayo mapaga. Agko ibabaga, ag kayo mapababaksin. Saramay malabay, ay, say imbagay General Conference, sarag no gabay yo, gawa, anggapoy problema. Anggapoy inter to ya dito. Pero sagana siya, Brother Mike, say Dios walay inter ton panlaban ed say laman tayod satan. Kanyan anto, eh, ay talagan nengnengen ti ni, obserbaan ti ni, agagi. Manobserba ak met ni, Brother Mike. On, on. No nanengneng ko after 1 year, 2 years, et okay met, di, sige. Pero no nanengneng ko ompapatiray, ken, akin et mampabaksinan niya, di ba? So, alagaren tayo, agagi. Say Dios nen pinalsa toy Adan, agagi, nanengneng tayo ya perfect. Perfect ya talaga. Because God used all His engineering skills for that very special person. Kaya agay la importansya tayo, agagi. Agay la importante tayo ed say matay Dios a Katawan. Anengneng ti met dia, Pastor, say panagpalsa na Dios ed kindi Eva. Ya sikato talaga, Pastor, et aliwa labat met ya pinalsa lapud ed samay same material ed samay kindi Adan. Wala may unique material, pian si Eva, Pastor, et nipalsa. Anto so agawad saman, Pastor? Amay tadyang, kuandad Tagalog, amay rib, kuandad, inala na say Dios. Wala met, Pastor, so purpose to man, awa? Oh. Ta pian diad ontan et asingger ed puso. Ayan, amay asingger ed puso, aroen. Ha? Brother Mike, amay asingger ed puso, aroen. On, on. Kanyan, no nanengneng mo la may naasawam, kumpleto la, aman la may tadyang mo ya kulang. Yan, Brother Mike, kulang ni tadyang mo. On, kaya naanapen mo la. On. Natan, agagi, bali-bali, Pastor, so samay impaliwawa yo lapud naantaan tayo ya sikatayo ran totoo et lapud diad umpisa, pinalsa tayo na Dios, nanengneng tayo ya sikatayo et espesyal. Natan, agagi, nengnengen tayo so relasyon na Dios ed sayan sikatiran totoo, basaen tayo, agagi, so narumog ya teksto ed Genesis 1:27. Genesis 1:27, say kuanto dia, agagi, "Ontan a say Dios pinalsa to so too ed indengan ton dili, dia ed indengan na Dios sikato so pinalsa to, say laki tan say bii pinalsa to ra." Pastor, anto so naantaan tayo yad sayan teksto ya say binasa? Brother Mike, amay ibabaga ta la nen niman, awa? Say ibabaga tod tan, say too pinalsay Dios ed imahe to, ed indilin to, dili, awa? Wala may pattern, awa, Pastor? Oh, kanyan sirin, say Dios, God of love. Kanyan say totoo, dapat mangaro. Ta no agmo ontan ni mangaro, agagi, agka ni kompleto so samay impamalsay Dios ed sika. Akin la, Brother Mike, a-distort la, ya talaga. That's why we have to love and love and love and love. Akin, agagi, lapud satan so say inkapalsa tayo, mangaro. So, the divine engineering is there. Amay divine design, nanengneng komun so samay karakter nen Cristo ed sikatayo. Sirin, Pastor, no naantaan tayo si Cristo et angaro, sikati met komun so manangaro. No anengneng tayo si Cristo et pinakan to ray naerasan, onman met so gawaen tayo. On, Brother Mike. So, sakey di, Brother Mike, ditan, awa, nen pinalsa na say Dios so say too, initdan to na may freedom of choice. Freedom of choice balet, wala balet man. May freedom eh. Amay kin man ni Brother Mike eh, wayak ya mamili. Ta pian diad ontan et nalikna to ya sikato so aliwan robot. No ingen sakey a pinalsan maong. So, Brother Mike, antoy gabay ton ibaga ya? Say Dios, mangiiter na ligliwa. Anta, Brother Mike, no sika et amay nasasakal sa isang relasyon. Kuanto, halimbawa, no sika so nasasakal, amay agmo ontay, singa ka akakulong, singa ka preso ed satan eh. Awa? Amay, dapat onya labat amin, onya labat amin, onya la, agmo napaandar so samay gabay mo. Aliwa, manrebelde kan lalo. Singa ka robot. On, si Jesus, kuanto, "I will give them freedom of choice for them to be happy." Amen. Natan, Pastor, tan agagi, lapud wala ti lad chapter 2, Nantan ti met dia, agagi, ed sayan chapter ya diman la linmoob, Pastor, so kasalanan. Nantan ti man. Agagi, basaen ko so Genesis 2:16, 17. Genesis 2:16, 17, say kuanto dia, agagi, et si Jehovah a Dios binilin to so too a kuanto, "Nayarian mo so mangan na labay mo ed amin a kiew na tanamanan. Ingen ta say kiew na pakaamtaan mo na maong tan maoges, ag mo nepeg a panganan, ta dia ed agew a pangan mo ed satan ompatey ka." Pastor, anto so natatandaan yo ed sayan teksto ya abasak labat? Ito, Brother Mike, si Eva, sikato so amasiar. Wala lay Eva, ah. On, on. Say kuay Dios, naakan yon amin, maliban sa isa. Amay maliban sa isa, Brother Mike, that is an indication of God's love. Brother Mike, no, pwede niyong kainin ang lahat. Anggapo lay freedom ya da ya mamili ta sarag to eh. No sarag ton amin, anto ni freedom dan mamili? Singa samay anangel kon istorya. Say kuanto may tatay, sinmempet ed abung da, "Antoy ipangan a narasan ak la?" Say kuanto, "Wadtad lamisaan, mampili ka la." Kuan na samay asawa ton bii. Nen nilukasan to, tuyo. Tuyo. "Antoy pampilian ko ta tuyo met?" kuanto. "Ay, mampili ka no mangan ka o no andi," kuanto. So, aliwan samay ipangan may pampilian no mangan o andi. Brother Mike, walay choice, awa? Walay choice. Pero diman, kayan, amay too kasi no walay choice to, maliket. Awa, maliket. San nalikna to so samay freedom. Kaya say Dios angiter na pampilian. Amay sakey, kuanto, that's the test of love, that's the test of freedom. No talagan inaro yo ak ya Dios, pailayen yo ak ya aroen, ag yo kakanen. Natan no kanen yo man, antoy nagawa, Brother Mike, eh? Ay, siyempre, mangibaga kayo ag yo ak inaro. That's why the first sin in the Bible is not just about appetite, Brother Mike, may angan, di. The first sin in the Bible is rebellion. Rebellion na talaga. Rebellion. Rebellion against the will of God. And agagi, every time ya mankakasalanan tayo, we are rebelling against God. Sikato so manrerebelde ed say Dios ya Katawan. Kanyan antoy agawa nen nankasalanan ila? There is an alienation of trust. Antam sa gabay to ibaga ya, Brother Mike, may alienation of trust. Antoy agawa sikara? Naawalaan natan na samay, amtamay pantiwala. Ken abagot, abalang so samay panagtiwala. Kanyan, nanengneng tayo, Brother Mike, no say too et mankasalanan, nabebetag may panagtiwala. Anggad say person to person, no? No nabetag la may baso, anggan antoy gawaen mo, wala lay crack to tan. Amo la ni welding ta lalamet. Awa? So, amay trust, agagi, so aman so abalang. Okay? Anto ni so nanengneng mo ditan, Brother Mike? Nanengneng tid man, Pastor, ya talaga say rebellion so agawa ed saman lapud ag da inonor so anto so gabay ya Dios ya nagawa ed sikara. Sikara et aga dinmengel ed saman ya babaga na Dios ya ag da sarag ya onla ya mangan ed samay kiew ya pakaamtaan na maong tan maoges. Eh, Brother Mike, from a perfect world, antoy agawa? Nankasalanan eh. Nankasalanan ira. Nagkaroon na disobedience eh. Angan eh. Angan ira. On. Antam, brother, i-imagine ko anto kasi no si Adan et aga angan ed saman. Si Eva labat. Antam, Brother Mike, anggan si Eva labat so nankasalanan saman, Jesus Christ will die for him. Agagi, anggano si Rosler Zamora labat so nankasalanan. Ambay 7 billion ya too aga nankasalanan. Anggan si Rosler Zamora labat la nankasalanan, Jesus is willing to die for him. Why? Because that is his character. Manangaro. Ya anggano say too et nankasalanan diay agagi. Anto ni agawad saman a? There was what? Aya so sankairapan, ya may divine communion tan fellowship, agagi, na say Dios tan too, antoy agawa? Abetak. Abetak. Lapud nen saman, they can commune with God face to face. Face to face. Natan et abalang la. Abetak man, Brother Mike. Talagan abalang. Aga nayari ta no nanengneng day Dios, ag da natirin si Jesus, ompatey so too. Ompatey so too. Katon ontan, Pastor, nanengneng ti met ed say resulta to yan ya sikarat nanrebelde, nanengneng tayo, Pastor, ya say kasalanan et gimawan natural la, awa, Pastor. On. And Brother Mike, nanengneng tayo so say mundo natan, agay lay irap. Walay COVID. Walay COVID virus. Bungay kasalanan ya. Say tawag dia, Brother Mike, et amalgamation of sin. Originally, anggapo tan. Akin say Dios, amalsay ageyet? Hindi. Hindi. Akin walay ageyet, eh. Amalgamation of sin. Because of sin. Ayay virus, nan-mutate, may mutation, Brother Mike, it's amalgamation of sin. Kaya nanengneng yo, agagi, talagan makapataktakot so sayan imbungay kasalanan. Patey, disgrasya, aksidente, ermen, ot-ot, ey-ey na bilay. Kaya agagi, komon ta sikatayo et mansiansia ya manisian. Walay manempal na saya. Walay nasempal. Kasi nengneng mo, Brother Mike, awa, say kuay eleksyon, antoy agawa? Sin entered, aman so agawa. Pero walay sakey a tepet, Brother Mike, ay, antoy ginawa nen Antoy Jesus? Ginawa? Basan ti tan, Pastor. Bibasan pa, Brother Mike. Natan, agagi, nanengneng ti diad say lesson tayo so panagdondon na Dios ed balang sinansakey, insan ed kindi Adan tan Eva, ya narumog tay agagi ed Genesis 3:9, ya lamay babaga ya panaralan ti met so chapter 3. Say kuanto dia, agagi, et si Jehovah a Dios, tinawag toy laki tan kuanto ed sikato, "Iner so kawalaan mo?" Pastor, anto so nanenengneng tayon good news ed sayan teksto ya binasa? Brother Mike, God is on His quest of saving humanity. Atan ya naynay, Brother Mike. Say Dios, manaanap, anapen toy too, ilaban toy too. Abalang so too, nankasalanan so too, antoy ginawa nen Jesus? Tinepet to, "Iner so kulaan yo?" Nen tinepet na say Dios, "Iner so kulaan yo?" Anta to kasi iner so kulaan da, Brother Mike? All knowing so say Dios, anta to. Akin tinepet to Akin ni? Balet tinepet to, ah? Lapud inumpisaan to lan ibaga ya anapen ta kayo, inumpisaan to lan ibagan inaro ta kayo, walay pibabalik ed sikayo. At nen say Dios tinepet ton, "Iner so kulaan yo?" It represents His care. It expresses His love. Agagi, no nankasalanan ka, walay pandadalanan mo natan, say kuay Dios, "Kulaan mo, anak ko. Kulaan mo, anak ko." Ipanunot na say Dios ed sika, "Kulaan mo, akin?" No tinepet ton kulaan mo, kulaan day, akaamot ira. Say kuay Dios, "Akit, akaamot kayo." Anta to kasin angan ira? Anta to. Balet gabay ton iparealize ed say too no anto may ginawa to. Agagi, wala kasi babalsaen mon irap natan? Wala kasi sankabitbit mo natan ya golanit na bilay? Say kuanen Jesus, "Kulaan mo, anak ko. No nabak ka wadia, Katawan, nahihirapan ak." Agki tagato, antoy agawa? Et anggano antoy agawa, walay gawaen ko. Antoy gawaen to, Brother Mike? Sikato so onla dia, kuanto, pian diad ontan et sikatayo lamet so ikasakey tod sikaton dili. Say ag tayo gabay ya nagagawa kasi, Pastor, no maminsan no sikatayo't mankasalanan, iyamot tayo eh. Mamot so natural ya reaksyon na ginawa nen Adan tan Eva. Inyamot day kasalanan da, agagi, mambalet nanengneng ti dia so samay good news, si Cristo Jesus. Talagan iimbitan to ti labat, awa, Pastor, anapen to tayo lapud gabay to, agagi, ya sikatayo et nilaban ed say pankakasalanan tayo. Amen, Brother Mike. Say Dios maaro, sikaton lalang so manaanap na paraan pian nakaiba tayo lamet sikato. Amen. Brother Mike, sa leksyon tayo sayan lawas, say kuanto, antoy agawa? Perfectly created, powerfully and majestically created. Nankasalanan balet. Balet nen tepetan tayo, antoy agawa? Naplag ed kasalanan. Sikatayoy ompatey, sikatayoy nairapan. Pero say tepet lamet, antoy ginawa na say Dios? Inatey ed krus para ed sikatan say siak. Say kuanto, "I want you and me to be together again." Aya may covenant, Brother Mike. Aya may tatawagan tayon covenant. Aya may ibabaga ton sipan ya, "Mangisipan ak ya awiten ta ka dimad tawen." Misipan kad siak, agagi. Say kuay Dios, "Misipan ka met ed siak ya mila ka diman. Gawaen mo so say gabay ko." Amen. Agagi, bali-bali so pinaralan tayo, inaralan tayo no panon tayo pinalsa, insan nen say linmoob so kasalanan, wadtan insan sia, agagi, si Cristo ya manaanap ed balang sinansakey pian sikatayo et nilaban. Bali-bali, Pastor, so pinaralan tayo, sumpalen tayo yad panagpikasi. Pikasi tayo, agagi. Maaron Dios, ed sayan bekta, nasingger kamid sikayo. Salamat, lapud sikayoy manamalsa mi. Andi-anggaan a Dios. Tulongan yo kami sirin ya manmatoor tan manmatalek ed sikayo. Tulongan yo kami, Ama, ya sikami ya naynay so naynay ya onnengneng ed say impamalsa yo tan impanondon yod sikami, tan ed satay isip. Lanang mi ya ibagad sarili min walay sipan yo, tan misipan kamid sikayo. Ontombok kami, pian no sikayo onsabi la, awiten yo kamid tawen ya ipaparaan yo. Diad ngaran nen Jesus. Amen. Amen. Salamat, Pastor, ed say impandagop yo. Agagi, diad ontombok ya Sabado, ibaan yo kami lamet ed say lesson 2 tayo ed sayan second quarter. Siak say kaaro yo, Brother Mike Daniel Subala. Tan siak so say kaaro yo, Pastor Rosler Zamora, ya mangibaga ya say Dios, sikatoy maaro, abalsad sikatayo. Antoy agawa? Nankasalanan tayo, balet say kuanto, "Sakey agew, anak, ompatey ak ed krus pian ilaban ta ka."